الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, цхьана хьадисехь деана долчу дешнех лаьцна. Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла: «المؤمن مرآة أخيه», или «مرآة المؤمن». Бусалба стаг, муъмин стаг, иза шен вешан, бусалба вешан куьзга ду иза, аьлла. Элчано, صلى الله عليه وسلم, доцца дешнаш олу чулацам боккха а болуш. «بعثت بجوامع الكلم», аьлла Элчано, عليه الصلاة والسلام, АллахӀ ваийтина ву ша. Чулацаме дешнаш делла шена, чулацаме къамел делла шена, аьлла. Ойла йича маьӀна, бусалба ваша шен бусалба вешан куьзга ду иза, куьзга санна ву цунна иза, аьлча, цхьа доцца хӀума хета там ло вайна иза. Цуьнан маьӀнашна кхин а ма-деззара тӀе ца кхуьуш хила а там бу вай. Амма маьӀнаш шорта ду цуьнан. Шорта маьӀнаш чулоцуш ду иза. Элчано, صلى الله عليه وسلم, вай бусалба ваша куьзганах тера ву шен бусалба вашина аьлла. И куьзганах тера хӀунда вина техьа? Кхечу хӀуманах тера ца веш. И куьзганца вай цхьатера хилар, цхьатера дар мича хӀумангахь ду техьа? Дуьххьарниг هو الصدق. Иза бакъ хилар ду-кх, бакъ лер ду-кх. Хьо куьзган чу хьаьжча, эс куьзган чу хьагуш дерг хьайн сурт хуьлу-кх хьан. Ма-дарра хьан сурт ду-кх цо хьагойтуш дерг. Бакъ долу хьан сурт ду-кх цо хьагойтуш дерг. Иштта бусалба ваша, бусалба стаг, АллахӀан лай, бакъ ву-кх иза шен бусалба вашца. И бакъ лер АллахӀан عز وجل, стаг бакъ хилар, бакъ лер, бакъ амал хилар АллахӀан дезачу хӀуманах ду иза. Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم: «عليكم بالصدق». Бакъ лер тӀехь ду шуна. «فإن الصدق يهدي إلى البر». Бакъ леро, бакъ хӀумано шу дикачу хӀумане дуьгур ду. «وإن البر يهدي إلى الجنة». А дикачу хӀумано шу ялсамане дуьгур ду. «وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا». Стаг бакъ луьйчуьра, бакъдерг харжа а хууш, бакъ луьйчуьра дӀавер ма вац иза, АллахӀан гергахь сиддикъ валий дӀавазваллалц. АллахӀан гергахь сиддикъ валий дӀавазвер ву-кх и стаг. «وإياكم والكذب». Шу ларлойла харц долчух, аьшпашах. «فإن الكذب يهدي إلى الفجور». Харц леро вочу хӀумане, ирчу хӀумане вуьгу стаг. «وإن الفجور يهدي إلى النار». ТӀаккха ирча долуш долу, вон долуш долчу хӀумано жоьжахате вуьгу. «وما يزال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا». Стаг харц дерг дуьйцучуьра дӀавер ма вац иза, юх-юха харц дерг дуьйцуш, аьшпаш буьйцуш, АллахӀан гергахь иза каззаб валий дӀавазваллалц. أعوذ بالله. АллахӀан гергахь харц луьйш, дукха харц луьйш волу стаг ву аьлла дӀавазвер ву-кх и, каззаб ву аьлла. Цундела бусалба стаг иза бакъ хила везаш ву. АллахӀ Дала боху вайга: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина болу нах, «اتقوا الله», АллахӀах кхера, «وكونوا مع الصادقين», бакъ луьйш болчаьрца, бакъ болчаьрца цхьаьна а хила боху АллахӀ Дала. Иштта, иза бусалба стаг цу куьзганах тарварехь ду-кх, бусалба стаг хьехам беш, хьехар деш хилар. Масалан, хьо куьзган чу хьаьжча, эс куьзган чохь хьуна хьагуш дерг хьайн сурт хуьлу-кх. Эс суртан тӀекхетта хӀума а доцуш, я дӀадаьлла хӀума а доцуш. Хьан мара болчехь, масалан, цхьа кхин хӀуманаш ца го хьуна, я ялх пӀелг ца го хьуна хьайн, я исс пӀелг ца го хьуна хьайн, я 10 бӀаьрг ца го хьуна, хьо ма-варра эс куьзган чохь хьагуш хуьлу-кх хьуна. Иштта бусалба стага хьоьгахь долуш долу гӀалат ма-дарра хьуна дӀадуьйцу-кх. ХӀара гӀалат хьоьгахь ду, аьлла, хьуна хьехаме хуьлу-кх иза. Хьуна хьан гӀалат дӀагойтуш хуьлу-кх иза, эс куьзго хьуна сурт ма гайтара хьан. ХӀара хьан гӀалат ду, тӀетохар доцуш, хьоьгахь доцуш долу гӀалаташ ду бохуш тӀедетташ доцуш. Я хьо хьеставар доцуш, хьоьгахь доцуш долу дика хӀуманца. Хьуна и хьеставар дезар бохуш. ХӀан-хӀа, Хьуна бакъдерг довзийта цо. Хьуна хьехар до цо. Са ваша, хӀара мегаш дац, са ваша, хӀара дика дац, хӀара хьарам ду, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, АллахӀ Дала боху хӀара мегаш дац. Хьуна хьехар до цо. ХӀара ахь деш дерг сакхт ду. Кхин хьуна тӀе а ца де, хьоьгахь доцуш долу хӀуманаш тӀе ца кхуьссу цо хьуна. Ад-дину ан-насихьа, элчано ма аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин иза хьехар, насихьа ду иза. Иштта аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба вашана шен бусалба вашана тӀе хьакъаш хьахийна цо. Царах ду: «Иза стансахьака фансахь лаху». Хьайга хьехар дехча, цунна хьехар де, насихьат де цунна. Иштта бусалба стаг шен бусалба ваша цунна хьехар дечу хенахь, хаза долу дешнаш хоржуш, тоьлла долу дешнаш хоржуш, иштта бан безаш бу иза, иштта дан дезаш ду цунна хьехар. Цуьнгахь доцуш долу хӀуманаш цунна тӀе а ца детташ, цуьнгара даьлла долчу гӀалатнал сов гӀалаташ цунна тӀе а ца кхуьйсуш. Цуьнгахь даьлла долчу гӀалат тӀехь хӀара нийса дац олуш. Тахана цхьаболу нах муха хуьлу, стаге цхьа гӀалат даьлчи, эца гӀалат, цуьнгара даьлла долу цхьа а бай дацахь, цунах 10 гӀалат а дай, юха цунна хьехар до шаьш бохуш цхьа хӀуманаш лелош. Цуьнгахь долуш долчу хӀуманца де цунна хьехар. Цуьнгахь сакхт далахь, цо дина доцуш долу сакхт тӀе ма детта цунна. Ахь и хьехар дечу хенахь къайлаха де, хӀунда аьлча нахана юккъахь деш долу хӀума стага, адам муха ду, цхьа нахана юккъахь шегара цунна деш дерг хьехар далахь, шегара цхьа бехк боккхуш, цхьа иштта хета, тӀе ца эца герга ду иза. Ахьа ша ваьккхина цунца дича, тӀаккха ахь цунна хьехар дичи, тӀаккха тӀеоьцур ду цо иза. Цхьаболу вай салафаш ма аллара: «Ал-муъмину ястур ва янсахь». Бусалба стаг, муъмин стаг, и цо стагера гӀалат яьлча хьулдо иза, хьехар до цо, и гӀалат ма де олий. «Вал-фажиру яхӀтику ва юӀаййир». Амма Делах кхоьруш воцуш волу боьха стаг, къинош деш волу стагера ду-кх вай. Цо мелхо а нехан къайле гучуйоккху цо. «Ва юӀаййиру», бехк боккху цо. То бехкаш дохуш хуьлу, хьехар деш ца хуьлу. ТӀаккха иштта бусалба стаг и куьзганах тарвар, кхин бусалба стаг куьзган юкъахь йолу цаьршинна цхьаьнадара мича хӀумангахь ду? Эс куьзган чу хьаьжчи, хьуна хьайн билггал хьайн гӀалат, аьлчи хьайн цхьа сакхт дацар хьагоккху хьуна. Масалан, цхьа суьрха яьлчи, мер тӀе ялийла хьуна, я миччахь йолийла хьуна, масалан, хӀули хье тӀе йолийла, чу хьаьжча, эс куьзган чу хьаьжча хьагуш хуьлу-кх хьуна иза. Хьайн сурт ма-дарра хьагуш хуьлу-кх хьуна. Иштта бусалба стаг хьоьгахь долу гӀалат хьуна хьагойту цо. Ши бӀаьрг дӀа а къовлий ца Ӏа иза, хьоьгара гӀалат туьйлушехь. АллахӀ Дала боху: «Ва заккир, фа инна ззикра танфаӀул муъминин». Хьехар де царна. Баккъала хьехам баро бусалба нахана, муъмин нахана пайда бахьа цо. Хьоьгахь долуш долу хӀума хӀара ду хьуна олий хьан билгалдоккху цо. Хьоьгара ахьа харц хӀуманаш леладешшехь дӀа а соций ца Ӏа бусалба стаг. Цундела вайна юккъахь вай стагера гӀалат даьлча дӀа олуш хила деза, хӀара иштта динца нийса догӀуш дац хӀара аьлла. Цуьнгара бехкаш ца дохуш, иза нахана хьалха юьхьӀаьржа ца хӀиттавеш. ХӀунда аьлча хьо баккъала и нийсвала лууш ма вай хьо, нийсвала лууш хилчи, хьехар нийса дан деза. Цхьаболу нах тахана муха хуьлу, шен долу дахар шен бусалба вашас дӀа а хьой, цул тӀаьхьа шайшинна цхьа дара-дацар хила дӀасакъаьстича, цо иза дора, цо хӀара леладора, цо важа леладора, и хӀума дора цо бохуш, и шадерг юха дийца волу иза. Дика ду, цо-м и леладора, и долу хӀума лелийнера цо. А хьо мичахь вара цу хенахь? Цо и леладеш ша Ӏад Ӏаш вара, хӀума ала а ца волуш. Ма вон накъост хила хьо тӀаккха. Цо и хӀуманаш лелош аьлла, ши бӀаьрг дӀа а къевлина, шаьш и дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, и нахана дуьйцуш волу. ТӀаккха хьо хӀун накъост хир ву? Цундела бусалба стаг шен бусалба вашех гӀалат гичи, цуьнга дӀа а олуш хила веза, иштта, иштта ду аьлла. ТӀеэцахь, тӀеоьцура цо, ца эцахь, ца оьцура цо, хьайна тӀехь дерг ахьа нийса некъаца дӀакховдийчхьана. Амма цхьа адам юьхьӀаьржа хӀиттор дора, цхьа бехкаш дохуш, цхьа иштта а доцуша, АллахӀа боху, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаэцчхьана, дӀадийцчхьана тӀеоьцур ду цо. Иштта бусалба стага иза цу суьртаца, куьзганах тера хиларца, кхин бахьана хӀун ду, куьзга, масалан, цӀена хилча, бахьа сурт гойтуш ма дац и цо. масала, эца куьзган тӀехь нихаш хилча, я эца куьзган тӀехь ченаш хилча, куьзга ца хуьлу-кх цунах. И тайпа бусулба стаг цӀена ву иза. Дог цӀена ву иза. Шен бусулба вашца бакъ ву иза. «Ал-муслиму ахул муслим», аьлла элчано. Бусулба стаг шен бусулба веши, кхечу бусулба веши, бусулба ваша, ши бусулба ваша, ши ваша ву боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Ла язлимуху». Эца бусулба стага шен вешина бусулбачун зулам дийр дац цо. «Ва ла яхзулуху». ТӀаккха гӀо доцуш тесина вуьтур вац цо. «Ва ла яхькъируху», я сийсазвийр вац цо иза. Вахьтехьош, тӀаккха оьрсийн маттахь аьлча унижать веш, и сийсазо гӀерташ хӀумаш лелор дац цо. «Ат-такъва хӀахӀуна». Делах кхерар кхузахь ду. Цо дийр дац бохург хӀун ду? Ма де боху маьӀна ду цунна, зулам ма де цунна, гӀо доцуш дӀатассе ма вита иза, сийсаз ма ве иза боху маьӀна ду иза. «Бихьасби мриин мина шарри ан яхькъира ахахул муслим». Кхачам бу-кх эшам хиларехь, вон хиларехь стагехь шен бусулба ваша цо сийсазвар. «Куллул муслими Ӏалал муслими хьарамун дамуху ва малуху ва Ӏирдуху». ХӀора бусулба вашан, хӀора бусулба стаган кхин бусулба ваша, кхин бусулба стаг, иза хьарам ву цунна, цунна цӀий хьарам ду, цунна даьхний хьарам ду, цунна сий хьарам ду. Цундела бусулба стаг шен бусулба вашана шен дезарг дезаш хила везаш ву иза. Иштта и куьзга ма-хиллара, иштта цӀена хила везаш ву иза. Цунна ямарт воцуш, и Ӏехор доцуш, цунца хьагӀ лелаяр доцуш. Цундела и цхьа хьагӀо, девнаш хиларо, эцу хӀумано чӀогӀа зе деш ду бусулба нахана. Уггар хьалха цу стагана шен до цо и зе. Юха бусулбанийн юкъараллина до цо и зе. Хьадисехь деана: «Туфтахьу абвабул джаннати йовмал иснайни ва йовмал хамис», аьлла. Ялсаманин неӀарш оршот дийнахь, пӀераскан дийнахь, аьлча а, диарийн дийнахь хьайоьллуш ю уьш. «ФаюгӀфару ликулли Ӏабдин ла юшрику биллахи шайъа». АллахӀ Дала хӀоранна а шеца ширк деш мел воцучун геч деш ду. «Илла раджулан», цхьаъ виссалц. То есть хӀара тоба йиссалц. «Канат байна ва байна ахихи шахьна». Ши бусулба ваша ву-кх и шиъ. Шайшинна юккъахь цхьа цабезам, оьгӀазло, дов хилла волуш волу. «Фаюкъолу», олу: «Анзиру хазайни хьатта ясталихьа». ХӀокху кхаьршинна хӀара шиъ тӀаьхьататта, то есть геч ма де кхаьршинна тӀаьхьататта. Мацалц хьатта ясталихьа, и шиъ барте валлалц. Иштта кхуза олу. Цундела шайтӀан дезачу хӀуманах ду вай вовшах ямарт хилар, тӀаккха вай вовшах хьагӀ йолуш хилар, вайна юккъехь барт ца хилар, вай девне хилар, тӀаккха девнаш дохуш хилар, иза шайтӀан дезачу хӀуманах ду иза. Бусулба стаг иштта хила везаш вац. Шен бусулба ваша бакъ волу бусулба ваша. Иштта бусулба стаг эцу куьзганах элчано тарвар вай, эцу бусулба стагийн куьзганний цаьршинна цхьаьна догӀучу хӀуманах кхин а хӀун ду? Хьо, масалан, куьзгана хьалхахь дӀахӀоьттичи, эцу куьзгано хьо ву-кх хьагойтуш верг, хьан сурт ду-кх цо хьагойтуш. Хьо хьалхара дӀаваьлча дӀадовлуш ду и сурт. Хьо хьалхара дӀаваьлчи, хьан сурт латта ма ца лаьтта цу чохь. Иштта бусулба стаг ву-кх. Хьо нагахь санна шена хьалхара дӀаваьлчи, хьо ларво цо, хьан сий лардо цо. Хьо хьалхара дӀаваьлчи, шена хьалхахь волуш санна хӀуманаш ца дуьйцу цо. ГӀийбат ца до цо. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Атадруна мал гӀийба?» ГӀийбат хӀун ду хаьий шуна? «Къалу: Аллаху ва расулуху аӀлам». Цара аьлла: «Аллахьана, элчанна дика хаьа-кх», аьлла. Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Зикрука ахака бима якрахӀ». Ахь хьайн бусулба ваша хьахавар ду иза, цунна ца дезаш долу хӀуманца. Цхьаболчу наха олу, цуьнгахь дег ма дай ас дуьйцуш дерг. Цуьнгахь дег дийцар ма дай иза галдаьлларг. Къийла, то есть ахь цунна ца дезаш долу хӀуманаш, ахь хьехийча цунах лаьцна. Къийла, элира: «Афараайта ин кана фи ахи ма акъул?» Аса бусулба вашехь ас дуьйцург далахьа, тӀаккха а ду и гӀийбат аьлча. Къала, элчано аьлла: «Ин кана фихи ма такъулу, факъад игътабтахӀ». Цуьнгахь долуш долу хӀума ахь дийцахь, тӀаккха иза гӀийбат ду-кх боху. Ахь цунна гӀийбат дина-кх. «Ва ин лам якун фихи, факъад бахӀаттахӀ». Цуьнгахь доцург ахь дийцахь, цунах тӀекхоьллина, доцург тӀекхоьллина, бухӀтан дина ахь цунна. Яхья ибн МаӀинас аьлла: «ما رأيت على رجل خطأ إلا سترته». Цхьана стагера гӀалат, цхьанна адамера гӀалат ма ца долура ас и хьулдеш бен. «وأحببت أن أزين أمره». Иштта цунна иза гӀалат долу хӀума цунна билгал доккхуш, хазда а лаьара шуна, хӀара нийса дац хьуна аьлла цунна хьехар деш. «وما استقبلت رجلا في وجهه بأمر يكرهه». ТӀаккха иштта цхьа а адам ша тӀеэцна ма дац цхьанна адамна, ша цхьаьнакхетта ма вац цунна юьхь-дуьхьал, цунна ца дезаш долу хӀума а дуьйцуш. «ولكن أبين له خطأه فيما بيني وبينه». Но делахь а цуьнгара гӀалат даьлчи, суний цунний юккъахь билгал доккху ас иза, тхаьш висича. «فإن قبل ذلك وإلا تركته». Цо и къобал дича, дика ду иза. Ткъа цо къобал ца дахь, Ӏад вуьту ша иза боху. Цундела бусулба стаг иштта хила везаш ву. Шен бусулба ваша шена хьалхахь хилчи, тӀаккха цуьнгахь гӀалат далахь, эр ду цо иза, билгал доккхур ду цо иза. Амма дӀаваьлча, шена хьалхара дӀаваьлча и бусулба ваша, тӀаккха цуьнгахь доцуш долу хӀума я цуьнгахь долуш долу сакхти хӀума дуьйцуш лелар вац иза. Эцу куьзгано, масалан, хьо дӀахӀоьттича хьуна, эцу куьзгана хьалха дӀахӀоьттича хьо цо гойтуш ма-хиллара, иштта бусулба вашо шен бусулба вашина хьалха билгал доккхуш ду иза гӀалат. Эцу куьзгано, масалан, хьо, масалан, дӀаваьлча цигара, хьо къайлаваьлча, хьан сурт дӀадолуш ма-хиллара, иштта бусулба вашо хьо шена хьалхара дӀаваьлчи, хьан сий лардеш ду цо. Хьан сий дойуш дац цо. Цундела эцу бусулба вашца цуьнан хьакъаш даккхий ду. Уьш лело дезаш, лардан дезаш ду уьш, тахана уггар хьалха ас тӀехьа лардеш доцуш долу. И къамел, деш долу къамел уггар хазачу агӀор, кӀеда, мерза къамел хила дезаш ду бусулба вашас деш дерг. Ӏумар бин Хаттабас олуш хиллера: «لولا ثلاث لما أحببت البقاء». Кхо хӀума дацахьара, дуьнен чохь вицлур дацара суна. «لولا أن أحمل على جياد الخيل في سبيل الله». АллахӀан некъа тӀехь джихӀад деш, говраш тӀехь дӀавахар, то есть Делан некъа тӀехь джихӀад дар дацахьара. «ومكابدة الليل». Буьйсанна къахьегар дацахьара. Эчи ламазаш деш, тахӀажжуд деш, Къуръан доьшуш. «ومجالسة أقوام ينتقون أطايب الكلام كما ينتقى أطايب التمر». Иштта дикачу нахаца ваха хийшар дацахьара. И кхо хӀума дацахьара, дуьнен чохь вицлур дацара шена. Дикачу нахаца ваха хийшар муха дика нах? Шайн къамел хаза дешнаш хоржуш, нах тоьлла йолу хурма хоржуш ма-хиллара. Масалан, хурма хоржучу хенахь финик, я муьлхха кхин кхача ахь хоржучу хенахь, уггар тоьлларг хоржу-кх, хилла баьлла, мерзаниг. Иштта къамел дечу хенахь шен бусулба вашца уггар тоьлла долу къамел хоржуш болу. Иштта нахаца ваха хийшар дацахьара, хӀокху дуьнен чохь вицлур дацара шена. Эцу кхаа хӀуманна латта лоуьйту-кх шена хӀокху дуьнен чохь виц олуш хиллера цо. ТӀаккха кхин а маьӀнаш цу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь кхин а хир ду уьш, делахь вайна девзинарг хӀара ду, бусулба ваша шен бусулба вашан куьзга санна ву иза бохуш дерг. ТӀаккха АллахӀ Дала бусулба ваша хьакъаш дӀадала ийман, тавфикъ лойла вайна цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, валхьамдулиллахӀ.